Salvador del Paraná, que esperas pique de sueño, mientras el río se lleva tu pulso de guitarrero. Yo te he visto en la alborada con carnadas y aparejos y un silbido entre los labios que te sigue como perro. La niña del agua tiene de cama la cabellera y una lágrima que moja la trenza de su leyenda. La vida también es río que va golpeando la piedra. La niña del agua tiene de escama la cabellera.